Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya ingin mempresentasikan hasil kerja saya pada mata kuliah hidrologi dengan studi kasus yang diambil dari jurnal yang berjudul Metode Thyssen Polygon untuk ramalan sebaran curah hujan periode tertentu pada wilayah yang tidak memiliki data curah hujan, yang ditulis oleh Dewi Handayani Utariningsih. Tak kenal maka tak sayang, oleh karena itu izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Arum Chandani Kinasi dengan NPM 2014151006. Saya merupakan mahasiswa Universitas Lampung Prodi Kehutanan. Mengapa penelitian ini dilakukan? Penelitian ini dilakukan untuk mengetahui sebaran curah hujan di suatu wilayah yang dihitung dan diprediksi untuk wilayah lain yang tidak memiliki data curah hujan pada periode tertentu menggunakan metode Thyssen Polygon. Dan apa itu metode Polygon Thyssen? Metode Polygon Thyssen merupakan salah satu metode yang sangat populer di kalangan praktisi hidrologi dalam perhitungan curah hujan rata daerah yang biasa disebut dengan Thyssen original atau TO. Pendahuluan. Jadi, hidrologi adalah ilmu yang berfokus tentang air yang ada di dalam bumi, baik mengenai perputarannya, penyebarannya, pergerakannya, eksploitasi, pengembangan, manajemen, maupun segala hal yang berkaitan dengan air. Adapun penelitian ini dilatar belakangi oleh data hujan yang diperoleh dari alat penangkap hujan merupakan hujan yang terjadi hanya pada satu tempat atau titik saja, atau yang sering disebut dengan point rainfall. Mengingat hujan sangat bervariasi terhadap tempat, maka untuk kawasan yang luas, satu penangkap hujan belum dapat menggambarkan hujan wilayah tersebut. Adanya interpolasi adalah suatu metode atau fungsi matematika yang menduga nilai pada lokasi-lokasi yang datanya tidak tersedia. Interpolasi spasial mengasumsikan bahwa atribut data bersifat kontinu di dalam ruang atau space dan atribut ini saling berhubungan, dependen secara spasial, menurut Anderson 2001. Kedua asumsi tersebut mengindikasikan bahwa pendugaan atribut data dapat dilakukan berdasarkan lokasi di sekitar dan nilai pada titik-titik yang berdekatan yang diduga akan jauh lebih mirip daripada nilai pada titik-titik yang terpisah lebih jauh. Adapun ada beberapa metode interpolasi spasial yang digunakan untuk analisis sebaran data, yang salah satunya menggunakan metode inverse distance. Metode interpolasi inverse distance merupakan suatu fungsi jarak antara titik sasaran H0, V0, dan titik contoh H1, V1 untuk I sama dengan 1, 2, 3, dan seterusnya. Wilayah studi pada Kabupaten Pemalang yang memiliki 19 buah stasiun pengukur curah hujan. Dengan begitu banyaknya stasiun pengukur curah hujan yang tersebar di 14 kecamatan di Kabupaten Pemalang ini memiliki penerapan analisa curah hujan dengan metode Thyssen Polygon pada data curah hujan di wilayah studi dan pengujian dalam program aplikasi ArcGIS untuk analisis sebaran permukaan hujan yang bisa memberikan pola sebaran titik-titik lokasi yang membuat informasi dalam bentuk pie peta. Seperti yang sedang kita lihat pada gambar di samping, ini merupakan peta stasiun pengukur curah hujan yang ada di Kabupaten Pemalang. Yang kedua, kita masuk ke dalam metode. Metode dalam penelitian ini yang pertama adalah teknik pengumpulan data yang dilakukan dengan wawancara secara langsung dengan pihak Dinas Pekerjaan Umum dan Bapeda, pemerintah Kabupaten Pemalang, dan studi pusaka yang berhubungan dengan analisa spasial interpolasi, analisa dan perencanaan sistem informasi geografi dan metode Thyssen Polygon. Dan selanjutnya ada objek penelitian. Area studi meliputi wilayah Kabupaten Pemalang dengan letak geografis 1090 sampai 11.030 bujur timur dan 852,30 sampai 7020,11 lintang selatan dengan luas wilayah
111.530,553 hektar dengan kondisi topografi wilayah Pemalang memiliki kondisi yang bervariasi, yaitu meliputi wilayah dataran pantai, dataran bergelombang, dan perbukitan. Kemudian metode analisis. Metode spasial interpolasi untuk data curah hujan adalah data yang tersebar merupakan suatu metode yang digunakan untuk memprediksi dan mempresentasikan sebaran curah hujan di suatu wilayah dengan banyak varian. Aturan dan persoalan utama interpolasi untuk aplikasi sistem informasi geografi merupakan metode berdasarkan pada konsep lokasi, geostatik, dan variasional. Kemudian metode Thyssen-Polygon. Rata-rata terbobot atau weight average masing-masing stasiun hujan ditentukan luas daerahnya. Pengaruh berdasarkan poligon yang dibentuk menggambarkan garis-garis sumbu pada garis-garis penghubung antara dua stasiun hujan yang berdekatan. Jadi metode Thyssen-Polygon ini adalah perhitungan yang dilakukan untuk pendekatan curah hujan. Kita bisa lihat cara perhitungannya adalah sebagai berikut. Ini merupakan rumus dengan keterangan A adalah luas areal dengan satuan kilometer persegi, dengan D tinggi curah hujan rata-rata areal pada D1, D2, D3, dan D seterusnya, tinggi curah hujan di pos 1, 2, 3, dan seterusnya, A1, A2, A3, dan seterusnya adalah luas daerah pengaruh. Ini merupakan DAS dengan perhitungan curah hujan menggunakan poligon Thyssen. Bisa kita lihat pada gambar ini. Kemudian metode analisis kawasan curah hujan. Berdasarkan kriteria bulan basah dan bulan kering yang dipakai, Alderman berbeda dengan yang digunakan oleh Köppen ataupun Schmidt-Ferguson, yaitu tokoh-tokoh yang memperkenalkan hidrologi pada zamannya. Menurut Schmidt-Ferguson, bulan basah yang digunakan Alderman adalah sebagai berikut. Bulan basah apabila curah hujan lebih dari 200 mm, bulan lembab apabila curah hujannya 100 sampai 200 mm, dan bulan kering apabila curah hujannya kisaran kurang dari 100 mm. Data untuk analisis spasial. Secara umum Kabupaten Pemalang beriklim tropis dengan penyebaran curah hujan sebagai berikut. Pada Kabupaten Pemalang ditemukan sekitar 11 jenis bahan galian golongan C, yaitu andesit, diorit, kaolin, batu gamping, kalsit, marmer, teras batu, asbak, oker, pasir batu, dan tanah liat. Penyebaran curah hujan akan kita lihat pada tabel hasil dan pembahasan, yaitu struktur database sistem informasi geografi. Yang pertama, didapati dengan nama stasiun curah hujan, data tahun terakhir dicatat, dan banyaknya curah hujan dalam 1 tahun dalam satuan milimeter. Yang kemudian data 2 perancangan database spasial, di mana ada data spasial wilayah administrasi kecamatan di Kabupaten Pemalang, kemudian ada data spasial jalan, sungai, dan rel kereta api, di mana polyline dan length sungai seperti pada gambar berikut. Kemudian data spasial penggunaan tanah, data spasial kawasan fungsi hutan, layer struktur tanah, layer area sawah tanah hujan, data spasial potensi bahan galian, geologi, data spasial curah hujan, database sumber mata air, kondisi jenis tanah, dan data spasial stasiun pengukur curah hujan yang kita bisa lihat menggunakan metode Thyssen-Polygon dengan area seperti pada gambar berikut dengan simbol atau tanah seperti gambar. Kemudian didapati hasil jenis tanah pada pengukur curah hujan di daerah tersebut.
Kesimpulan yang kita dapat dari presentasi kali ini adalah data curah hujan yang tercatat diproses berdasarkan areal yang mendapatkan hujan, sehingga didapati tinggi curah hujan rata-rata dan kemudian meramalkan besar curah hujan pada periode tertentu. Kemudian, sebaran curah hujan di wilayah tadi bisa dihitung untuk wilayah yang bertetangga yang tidak memiliki data curah hujan menggunakan metode Thiessen Polygon di mana rata-rata terbobot atau wake average. Masing-masing stasiun hujan ditentukan luas daerah pengaruhnya berdasarkan poligon yang dibentuk, atau bisa dengan menggambarkan garis-garis unggul pada garis-garis penghubung antara dua stasiun hujan yang berdekatan. Dengan metode ini, wilayah di sekitar penangkar curah hujan dan masih dalam lingkup area poligon bisa diprediksikan rata-rata curah hujan wilayah yang diinginkan. Dan pemanfaatan aplikasi dengan berbantuan teknologi sistem informasi geografi dapat membantu kita untuk melihat sebaran wilayah hasil perhitungan dan melihat hasil prediksi di wilayah sekitar area tadi. Sekian dari presentasi ini. Semoga materi yang saya sampaikan dapat tersampaikan dengan jelas dan saya mohon maaf jika ada salah kata dalam penyampaian materi. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.